إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. O maremu, ken o taxe tanpillende kabundi ɲa yi. Kitaben xottu ɲillandenŋa, kato xannenŋa, a do bangandindo, a toxo ŋa ni Fiqhul Asma'il Husna, li Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin, hafidahullah. A taxe tammundo tumundi, a rajan xa ke, a ga ra ro kitabe ke di, deren kara tanɲere a do kabundi. At-tahdhir, keni kanundinde do haqila toxoy muriye, min ba'd al-masalik, nasroku ni kobon ci nanti i ni du tanga, i ni kilon toxo, i ni haqilen toxo, tere killu yogonu al-munharifa, kun tere killu ɲangentenŋa ni, bakka silamaxun killi telemantenŋa, fi babil asma'i was sifat, Alla toxonu mpolla kempindi, a do maxankutonun palla kempindi. Inna mimma yata'akkadu mulahadhatuhu. Awa gelli fonŋa a gan xawana ken korosi moxo siri, ta'akkudu, na finŋa gellanga dan xanaxuni a nan na ta'kidin dabarayi. Moxo siri, i na ti na kefi na korosi xotoye kamma, a wureni na korosi siri. Wa ri'ayatihi, a do fo kebe a gan xawa wona a na gani siri. Wal inayatu bihi, o gan xawa du suxuna tayi siri, du tampindi dabatenŋa siri. Fima, kenni fo ɲa yi, yata'allaqu, ken ga jongini bi asma'illahi al-husna, ti Alla toxonun ŋa, kun toxonu be gan pasu toxonun kutuncu siroye di. Mene xani ken poyi de keta ku toxonu fo laqendi. Alla toxo siru ku fo laqendi. Kun be gan pasu toxonun cuyi, kenni ke yi, an yu'lama. A nan tuyi, anna al-khata'a fiha, nanti futundenŋa Alla toxonun da maxankutonun babundi, laysa kal khata'i fi ayyi ismin akhar. Ken taxu futunde, tanasu toxo hidi. Sere gana futundi, an ga da Alla toxo hasari hasari ɲangente, ma an ga da fahamu mana ɲangente, ma an ga da maxankutu ɲangente buganda noxondi, xotte mure ga heti kenŋa. Hara gana ɲi, ken maxankuto gani timmaye ɲa yi, i xa duran babundi, xa an ga da toxo ke, i ke me manan kamma, na ta hotana manan kamma. Ken futunde kundu, an taxu futunde do sere tana toxo battenŋa. An gana futundi nke toxon pinti. Hinni yani kenŋa. Mane xanda ke degere kini Alla toxonun ŋa. Fahiya. Bawni Alla yimme toxonu kukundu. Asma'u li Rabbil Majid. Toxonu ɲani kaman dangani, kaman xore dangani, dare tunka gani. Daro tunke gani. Komo lampunte toxo xibare heti. Wal Khaliqul Azim. Toxonu ɲani tagandan xore ke danganiya. Tagandana dare ke ti xore ŋa. Aya toxonu ni. الخطأ فيها انحراف وضلال. Futundenŋa Alla toxonun di. Ɲange ɲani bakka silamaxun killenŋa. Sankontaxu ɲani. والغلط فيها. Sere be gana ri na xalatun dabari noxondi. زيغ. Kenni mile ɲa bakka silamaxun killenŋa, وإلحاد, ɲengendinde ɲani bakka silamaxun killenŋa. وهذا, ke kundu, يستوجب من كل عاقل. Sere be gana tu nanti Alla toxonu i haqqen payi ke yi, a ganta xawa sere na ɲenge nan futundi i noxondi. A wajabindini haqilande su danganiya. يستوجب, a wajabi muruni من كل عاقل, haqilante su, ألا يتكلم فيها إلا بعلم. An na maga digamu Alla toxonun babundi, Alla maxankutonun babundi, a ganta ti tuwaxuwa. Tuwaxun xa heti nan tangira sima moxo be nan ta sireni de. Hube garo dina ɲa yi, sakati ke dina la siri Alla toxon da maxankutonu. A ken ni ya Qur'ana a do sunna, an na maxa dangi kuwayi, Alla toxon da maxa kutunun babundi. Salafunu ga da ijma'un dabari kebe kamma kun noxondi. ولا يقرر شيئا يختص بها إلا بالدليل. An na maxa hoho sutu na sabatindi. Ken ga xerexere ti Alla toxonu kuwayi. Ma ta maxan kutanu kuwayi, a ga nta dalilu ɲa. من القرآن والسنة. Ken dalilu xan kempe Qur'ana do sunna ɲa yi. ومن خاض فيها بغير هذا. Sere be ga na xube Alla toxon da maxan kutunun babundi, a ga heti ke yi dalilu ga maxa ti Qur'ana do sunna ŋa, ضل السبيل. An cankono killen ŋa. إذ كيف يرام الوصول؟ Kam waxani sere ga kiɲe murunu إلى تحقيق الأصول، katta lasilnun danxanaxunden ŋa, i ɲaɲaŋe, ɲaɲanpo danxanaxu kamma, بغير ما، an ken ga kiɲe murunu ti fontana ŋa, جاء به الرسول، faren ga ri ti ken ŋa صلى الله عليه وسلم. Sikki buccinno maxa yere xunne, kam waxani sere ga tini a sire ɲani, Alla toxon da maxan kutunundi. Kam moxo sere ga tini a sere heti. Kam moxo sere ga tini sikkanta fo do Alla toxon da maxan kutunun ŋa, nanti a sire ɲani, ma ma ɲa. Sikkan ga ro ho wodi Alla toxon da maxan kutundi a bono, a ken i kun xullu ɲani. Qur'an a da sunna i xullu ɲani. Alla toxon da maxan kutunu ma dangi kudi. Kam waxani sere ga kiɲe murunu katta lasilin danxanaxunden ŋa, nanti i na ke lasili kita a ɲa golli fo danxanaxu kamma, بغير ما، ti fontana ŋa, جاء به الرسول، faren ga ri ti ken ŋa صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. Sikkinne wo maxa yere xunne ke babu di. Toxonu do maxan kutonu ŋo maxa soninkan xannen noxondi. I gabe gilal Asha'ira xaran kompo ɲa yi may sunu. I yogonu kite soninkaxu. O ga ma Alla tu ti toxono ni maxan kutonun ŋa, ku ɲagani tu i hombane kotiya. Wona misali yogonu i ri ga dagana. Asha'ira xallu ku yogonu fayi. Aw may sunu ŋa i nda ti kitte, Alla dangani a ti qudra, al yadu. Wa soninkan maysin xannu ku noxondi. I nda ti mukana, i nda ti mukana toro ga heti. Awa soninkan xannen caxu moxondi. I ga tini Alla toro ŋandi de, hani an tini ya Alla wa mukku. Boyini mukana toro ga he walla wo nanti Alla toro ŋandi, kalimatu toro o soninkan xanne hasari gani, a ma sabati, a ma xate, Qur'ana do sunnan di, o xana toxi moxondi. O nta xatana, o nta sabatindini. Xatandi ken wa nanti mukana toro ga heti, a ma koni. Nanta toro ŋandi na sabatindi xa, a ma koni. Ken bire ti Alla, a wa mukku. Alla ni mukana ɲa yi. O na giri no ŋani. Ŋa lana yaxe ga heti, ke sabatiya. Na yaxe gan kawan xata bakka Alla yi. Keni na Qur'ana do hadisun kuta, Alla ni ŋa lana ɲeti yaxe ŋa. Hadisun dari ti yaxo filli. Subhanahu wa ta'ala. Asha'ira xaran kompe ke, daronde ŋa ni xanne maxa, o ma tu nan tala siringiri Asha'ira do kullabiyanu ɲa yi. Digamen babu ŋa na ri i na ti Alla dali. Gaga soninka xirsu ɲa kono nanti Alla nta digamu na dali ne, o xo ne Alfa Ture ga da ken patan panci na ngiri i xaran moxoy. A da seedanon ko gelli xaran moxo xoro benu ga seede i dan ke xaran moxo ga kono nanti kun xaran moxo yogoy. Soninkan tuwano kudi a ti Alla nta digamu na a dali niya. Ke xura soninke su da an ta dagana an dangane an nanti Alla dali. Boni ɲangendinde ɲani ma an kuto ŋa. Alla dali wureni Alla bangandindi. Bangandindi digan gilo do ken batte ŋa, o na a toxono gilondinde n kannen danganiya. Soninkan Asha'ira xanne ke noxondi, ridallah, Alla nema, ken ni Alla duŋe ɲa yi. Ɲengendinde ɲani o ga na ti rida Allah, Allah nema. Soninkan ŋa sha'iran xanne ke noxondi rahmatullah, Allah nema. Hani Allah hinne ɲani. Soninkan ŋa sha'iran xanne ke noxondi salatullah, Allah tigande, o na ti Allah nema. Ɲengendinde ɲani. Soninkan ŋa sha'iran xanne ke noxondi ghadabullah, Allah butte, ke ŋa ɲaŋana konini. Xa bire no hasar nanti Allah yangan xata. Ye kemma ke bo soninkan may sin coninkan xannu ku noxondi. Maqatullah, Allah yangan xata, keni Allah xoninden poxote ɲayi. Intiqamullah, Allah tambutuge ɲani, ya hasar ni soninka Allah yangan xata ɲa soninkan xan xasendi, a sha'ira may sin xannu noxondi. Ku ŋa na dangi, finu ŋa no ŋani, o ga mo haqilen toxo kendi siri na lasili ŋutu. Maxan kutun do Allah dangani, a do toxonun pasaru Allah danganiya. Kenni birenu o ga Allah jaragini digan konin ton noxondi. Ku ɲugonu girimin naxayi. Kan xillen di ga tini Allah wo jabbaru koni serenti kome ɲana kundu na Allah jaragi. Maxan kutu bure ɲani. Nanti Allah la serenti kome ɲana kundu. An nan xawo ɲana kundu, a da moxo ɲa kundu. O xone Alfa, a ga da tafsir nde be dabari Laxdari ke, i ra xotu yogo no wutu. Wala hono nga tini Allah dangani mama. Nga do serendi mama ken cangana de. Na Allah ɲaxo kallu ngora. Fo bononte ɲani. Ku di me ho gabe, a di me ho gabe, i go maxa. Allah toxonu nda maxan kutunu ɲengendinden babun noxondi. Mo ga ragi yogoni xadi, inshallah ta'ala. ولما خاض أقوام في أسماء الله, birabe soro ga xube Allah toxonundi. مقررين أمورا, i kun ga ri na hinu raga ni tonto ni sigini ni sabatindi. تختص بأسماء الله, i kun ɲa nda kun ŋutu ti duyi, a na kumpinu xa xere xerenten na ti Allah toxonu ɲayi, دون أن يكون لهم عليها مستند. A na yi xa i kun ga ra ku hinu benu tu kundu ni sabatindi nan teri kamma kundu ni ɲa tere killey Allah toxonu babundi. Sembera sunti maxa. I miran kempe mpo sabatinte sembendi. مستند, a ma ɲa sembe hoy na ngiri, من الكتاب, Qur'ana ŋa, والسنة, ma sunna ŋa. Birabe ga ra ke moxo dabari, أتوا بالغرائب, i ri ti fi mukunu islamaxun noxondi, islamaxun ta kuntu. والعجائب, i ri ti fi kayfintoyi, في هذا الباب, ke babu noxondi, ke hollaqey, gelle Allah toxonun do a maxan kutonun pollaqe ŋa. وكأنهم لم يشعروا بحرمة هذه الأسماء. A gaxo i kun ga ma heje. I ga ma tuyi ku toxonu horoman dangani. Horoma xore be ga do ku toxonu batten ŋa, an tana xo i kun ma kuntuwa. وعظيم شأنها. A gaxo, Allah ran ku toxonu kundu, fincani xore be ga ku toxonu dangani. وخطورة الخوض فيها. A gaxo i kun ga ma tuyi, bone be ga do xubayen ŋa Allah toxonu kuyi. Ti sere ɲimme waraye ma tuwana tana waraye. Ken ga ma giri Qur'ana a do sunna. بلا بينة. Nanti denja be ma bone be, danseri be ga do xubayen batten ŋa Allah toxonun di بلا بينة, seda ga nta sere maxa, dallu xulle ga nta maxa, ولا مستند, sembira ga nta maxa, gilli Qur'an do sunna ŋa, والله المستعان. Allah ni tunkan ŋa o ga i de murunu, Allah ni i dandana ŋa. Naam. Xube na maxa kita sere su maxa, an ga tini a sire a ma ɲa, a na kunduwa, Allah toxon da maxa kutona ga nta dallu ga maxa. Awa gelli toxonun ŋa, ma maxankutonun ŋa, ma me soxi ŋa soninkon naxa, nan ta wurini ke moxo ke nanti Allah, arna, harna, ayna. Xube honu ɲani kusu dallu ganta sere maxa di, an ga na ra di, a ga xo ke aqida senne sahante kundu, a ya xenga sankanŋa. Boni arna, harna, ayna. Soninkan xantuwano me soxe ɲana nanti jalan toxo xaseyani. Soninko nga ɲi gelli Masar, i ga ɲi jalan xasabatiye be yi, nanti ke ɲa toxoni harna, arna. Xannun coxo moxo nganta bana ho nati ayna. Gumbunu filinta me takkini, ke haramuye nanti o na Allah xiritayi. Mananti nahtu ɲani. Na netu. Allah nanku nanti ke ɲa pilinke nanti ar nanku. Gumunu hilta me takkini ke ga nanta haramunte ɲani. Na Allah toxon kutuwani na betu. Wono nati na ten kalima ɲani soninkan xannen di. Nanti yelli Allah ga nankunu. Me soxiye nga ro ke di, me muke nga korona di, a ro sikkan babundi. Allah nta batinte sikkay, arna, harna, ayna bono. Sere be gana an ga da toxonon qaidanun pahamu. Nanti Allah ke, o ga xilti ku benu, i toxonu benu, al-husna. In pasu toxon cuyi, siroyedi. Ama buro xana Allah toxo hasari xa xannen di. Xa maxa ɲi bite ga ken pasare noxon di. Me hutunde ga do, netunde do hilla kappena xa. A ro xirinde be sariya ganke, a ra gemme ke an na nati, an na Allah xiriti bi tamanni. Yelli Allah ga nankunu. Lagarun ke ande keta, yella ganna, yella ganna, yella ganna, geli ta harangana ti Allah bani. Fonta ke, xa arna, harna, ayna, a taxandi ku mananu sikkina ga soninkan xantuwano naxa, woda wara nanti sembe ho ɲani hon karanga. Allah ga nanku wase. Sheikh nga hafidahullah. Ati wala ba'sa, torantani, min al-isharati huna ila shay'in, korayen na ɲa yere katta foyi, min hadhihi al-mukhalafat, gelli ku sariyan coxi hinuyi. I yogonu, i suhede, i yogonu. I nan kore katti yogoni. Liyakuna al-muslim minha ala hadar. Kudo silamin na kati haqilan toxo kendi. Wa fi hitati li dinihi. Silamin na ɲaxare a gi dinan tangana. Amma xi dina kero ɲagamedi. Wa ta'zimin. Ken moxo, an gana ke moxo tu, a na ɲaŋan kamanda darondindey. Li asma'illah, li asma'i rabbihi, an kaman toxonun danganiya. Wa mura'ati li hurmatiha, a na ɲa an kamanda naganinde. A na ɲa sababu an ga nagandindini xa, Allah toxonun horoman dangani haqqe tangante. Wa ihtiramiha, horoma ke da, a da an ken na ken horoma tanga, an na horomande. Li hurmatiha, toxonu ku horoman dangani, i haqqe ɲani ken horoma ganka, wa ihtiramiha, an do an ken ga ken horoma tangana. An na tirinke, an na fami a garni ku benu konan dangani. Fa min dhalikum, awa gelli ku ɲogoni, nashratu, digan cankinto, tuwazza'u, i ga ken cankini na taxandi soronŋa, fil awani, manati fil awanati al akhira, fi lagar kuy kundu. Darajati bayna al awam, a tere soro kundun naxa, wal juhal, a do samunto, yaz'umu katibuha. Kun kayti sankinto sahandanan da ke a garantanko, anna asma Allahi al-husna, nanti Allah toxonu ku benu gan pasu toxonun cuyi sirori, li kulli ismin minha khasiyya. Toxo bane su ga kun kayti sante noxondi, nanti toxo su ga kundi. Xere xerentaxu wa ken toxo dangani shifa'iyya. Sahari gankaxu ga ken toxo di li marad muayyan. Wati xere xerente go dangani. A kamanda toxonu yogonu ro kayti di, Nanti toxo su ga kudi kundu, a wa watte xerexerente yogo jarana. فلأمراض العين اسم. An da mugu ti yaxa ŋatte toxo dura ŋa da ken ga kun jarana. ولأمراض الأذن اسم. A na ti toro ŋatte toxo wa ken xa da ga jarana. ولأمراض العظام اسم. Xotti ŋatte duran toxo wa ken xa da ga jarana. ولأمراض الرأس اسم. In kolla ŋatte duran toxo wa ken xa da ŋa ni ya. وهكذا, ke moxo ni. A kama ŋa da kayti sahanti ke sanqi. وحدد لتلك الأمراض أعدادا معينة. A xerexerendi na jaate kutunte wutu, kun ŋa ti baane ni su da ŋa ni toxo ga da ŋa ni, xa na ti أعدادا معينة, an ga na ken toxo wutu nan ta ŋa ken ŋatte jarana, ken toxo be siginte ŋa nti ken ŋatte jarande ŋa, jaati i riganti xawa da ŋa ni, من تلك الأسماء, gelli kun toxonu yi. وهذا, Sheikh Abdurrazzaq ti حفظه الله, ke kundu من الباطل, ke na gelli gare ɲa yi. الذي, gare ke, ما أنزل الله به من سلطان, Alla ga ma dalilu yanqandi ti a yi fewo. ولا قامت عليه حجة, tere kille ma siga da dalilu yi. ولا برهان, dalilu banganten nta yi. بل, a fe, ليس في الأذكار المشروعة. Ke moxo nta gelli Alla finkoni xottu benu sariya ŋa ri kinoyi. Adkarunu heti kuyi sariya ŋa ri kinoyi. والرقى المأثورة, masande heti key batte ga yi. إلا ما هو جملة تامة وليس فيها تكرار الاسم بهذه الطريقة. Ho nto maxa masanden ŋa. إلا ما هو جملة تامة, a ga nta kutunda ho timmante, وليس فيها تكرار الاسم بهذه الطريقة. Ho nto maxa sariya masanden di, hube ga xo, ku toxono danke saga sagandi moxo ga ke go kitabe ke di moxo be, a kayiti sankinte ke di moxo be. المزعومة, a kama ŋa da garantanko, في تلك النشرة, a ra n ku n kayiti sankinto noxon di. وقد ارتكب بهذا العمل جنايتين. A kama a ra wangunu filliya dabari i dan ke golle noxon di. الأولى, fofana, إدخال الناس في هذا العمل المحدث غير المشروع. A ga ra soro londi ke golli joppante di. Sariya golle ga hete. Ke na dangani wango ay. A toxono ndura ŋutu kutu. Nanti toxo su wa ke wa te jarana. Na iri gaye xerexerente wara do ken toxo batte ŋa, nanti an na ken toxo xara ŋa 10, 10, 20, 30, 100 ta aywa. والثانية شغل الناس عن الأذكار المأثورة. Hillandi soron cugulaye bakka adkarunu ŋa, Alla finkoni xottu ŋa, batte ga ku ŋa. والرقى المشروعة, a do masande ke be sariya ŋa duŋe ta yi. في الكتاب والسنة. Kitaben di Qur'ana ga ni ken ŋa, a do sunna fare ntere kille ga ni ken ŋa. Masande ŋa ɲaana ti Alla toxonu nda maxa kutonu ŋa ke. Sere su nta na karini a ga nta kebe ga nta ho xala Qur'ana do sunna do salafu nda killen di. الرقية الشرعية. Dina ɲaani. Faren da a dabari. A sabati sunna nu kusi hanun cudi. القول والفعل والتقرير. Faren diga uma sanden pindi. Na sabatindi tayi. O nta waxati wutu nan to kun hadisun konno. Ay me masandi. Jibrilu da masa. Saybanon xa masandi a ga duŋe tayi. Sunna su ma sabati nan dangi ke di. Ke su kamma na yogon muti sere ŋa na ti yuwa sere masana bane ta. Bidiya gan ke ɲaana kama ŋa. Naam ke, bidiya ŋa rono masanden noxon di. Moxonu yogonu. Sariyan coxinta finu yogonu ga noxon di. Masanden ni sunna ɲa yi, o gan xawa korosini, o gan ta xawa bidiya rona di. Xa ken miliyar loye ma jo nan gabo ɲana xo salle, o ga tini waxati ɲana, waxati nta ma sande. An ta xo salle, o ga tini, jaati kutunto ɲaana yi. Jaati kutunte nta ma sande ŋa. A wa ɲaana ti Qur'aana ŋa, jaati kutunte ga heti ke ŋa. A wa ɲaana ti sunna ŋa, jaati kutunte ga heti ke ŋa. An ta ɲaana xo sallen xa moxo. Kayfiya yogo wa da yi, wa na ti kayfiya ŋa yi. Xa xo salle nanti kayfiya njiya baane kotte ya na yi. Yero xunno do haqilan toxo ke digame konnen di siri. Kayfiya ŋa yi, ma sande kayfiya ŋa yi. Xa nta xo sallun kayfiya moxo, a do sumun do hijun do jakkanun kayfiya moxo, nanti ho gorin katunte yogo wa ni. Masalan, seren taxunte Alla wa ma sana, a saxunte Alla wa ma sana, a siginte Alla wa ma sana, ma ke ya he. Xa kayfiya ŋa ɲini no ŋa ni. Ɲa moxo yogo, an na maxa xenparandi an ga yogonu riti. Ma sandi yo ku yogonu. Ɲa moxo ga ro kun batten ŋa. Ma sandi yo ku yogonu, alhalanu ga ro kun batten ŋa. Diga iman deppe arruqyatu shar'iyya sabatinte ɲa ni. Jinnan diga lemmaxu, salafunu ɲogonu da wara nanti fontay, yogonu ti diga lemmaxu nta di ma few, o da wara nanti fonta diga lemmaxu ke. Xa shartinu ɲaana no ŋa ni, an na ɲa ŋa jinnan daga killuntu. An gi garen di nan barantu. Kare an da karsa korte an ga tini gare ɲa ni. Kar ho gani homboro ni digame an na kuti bakira ke nanti gare ɲa ni. An na maxa xawdun dabari hay tumana ti ken diga lemmaxu yimme xotten ŋa. Kurenan xaraɲe ke ya ni mosi important ŋa ma sandana nda a do tuppande. Ma sandi hon kamma. Awa gella soxindi fino ŋa, nan kitten caxu wandiya ken kamma, wandiya xare, an do wandiya xare nan xidi, kuna gelli a soxinta fino ɲa yi. Awa gella soxinta fino ŋa ga tintono gijan katten ŋa, jinna, na tirindi fi fixunto ŋa, soro tananu xibaru ŋa, jamanen cella ŋa, sella ŋa, ma yere xunne karsa hinuna kammoxo, ken ni hayinde ɲa yi. Awa gelli a me soxinta finŋa, a sariyan soxinta finŋa ga tintono, a ɲa hilla kappenŋa. Jinna, wala hilla kappe ɲa ni kenŋa. A ga na ti inta watinte ke wala ma xa na kurusindi, xa na kurusindi yogo a dabari, xa na sadaxa yogo a bugandi, ken ni hilla kappe ɲa yi. Awa gella na mbaran killenŋa, a ga seren putunu katta mukhalafa ŋa, amma mulli a na lo bidiyandi ma hilla kappe. Kebe ga bange, fila garu ku noxondi, jinna ngari nanti ke, i ke nan demana. I ke taxunte na Makka, i taxunte na Madina, an da tu kan moxo. Gare ɲa ni. A ra wa ɲaana jinnan kafirinŋa, a ga munda nan aqidan bonondi. An na demande muri ke yi, a bononte ɲa ni. Wala ken bire, Abdurazak a doxo ke jare moxon ci hanu ti Alla toxonu ŋa boyini batte ga nta yi. An xa a ga tanta gelli ruqyatu shar'iyya ŋa, ruqya n xa het nan ta raqe ŋuɲinte ɲa ni kundu ŋa. Moxo siri, o axinu yogono xawari nanti na higabe bugadi, kumma bugadi few, kunce batinte ɲa ni, manna ɲina tuwano ndame soxi di batte ŋa, i be ga na hube ar hoji tante ŋa a ganda ŋaniya. Wala ken bire, a ga daga a ga ti ومن الأخطاء. Awa gelli futundu ŋa في هذا الباب, ke babu noxondi, جعل بعضهم, i yogono ga ɲaŋundi, أسماء الله الحسنى, Alla toxonu ku تعاليق, jongindi honu, sahayu gi sahana, maysin xallu ku, hilla kappin xallu ɲa ni kun gabe de. Bonan na ɲini Alla toxondo, Jibrilu toxondo, Mikayilu, Israfilu toxondo ɲa ni noxondi. A na do ku benu ga Qur'anan bane jonginiya. Ma Alla toxonu ku bane. وحروزا, i ga ku ɲaana tangaro. Awa gelli futunde ŋa ke babu di, na Alla toxonu ɲa jongindi horo tanga honu. تعلق على السيارات, i ga kun jongindi motonun ŋa. أو في البيوت, ma kompondi. لغرض الحفظ, tanganden xanne maxa. Nanti ken moto do ken kan tange bakka. والوقاية, a do kisinde, Ken ka a do ken konpe. O na ti ken moto do ken konpe. Nanti i nan tange min al ayni baka yaxa buren ŋa. Moto gume ke, a do konpo gume ke. Awil hasad, mi nan tange baka besen xonno, besen xonna ŋa. Awi nahwi dhalika min, ken me xawara. Na Alla toxonun jongi ke xanne kamma, xata'u ɲa ni, an ta gemme. Wa hadha amalu la yushra', a ti ke golle, an ta sharia golle di. Idh laysa fi adillati al-kitab wa sunna ma yadullu ala mashru'iyatihi. Bira be fo ga nta Qur'anan do sunnan koy finu noxondi, hube ga da koy nanti ken na gelli sharia ɲa yi, seren na Alla toxonun jongi. A na do Alla toxonun baane yi. Allahu, Mikail, Jibril, Israfil, Muhammad, wego na ka Abubakar, Umar, Usman, Ali, jinnan toxonu ŋa ka hini yogonu yi, kun ta gelli sharia, kun na gelli hilla kapu ɲa yi. Xa na Alla toxon baane jongi, ken na gelli bidiya ɲa yi sharia he. بل ما دلت النصوص على المنع، بل دلت النصوص على المنع من مثل هذه الأعمال. A fe, wutundi fonun koyindiya, kabanden ŋa, من مثل هذه الأعمال, gelli ku gollu yogonu misalen ŋa, gelli ku gollu misalen ŋa. في قوله، في مثل قوله صلى الله عليه وآله وسلم, faren digaame misalen di صلى الله عليه وسلم ga ti, من تعلق تميمة فلا أتم الله له. I be ga na timmandindi ho jongi, yalla Alla ga nta timmandi an danŋa ni. At-tamima. I kulu ɲa diya nanti, ku jongindi hono xotti xaso sin xottu, har ga na tamima la siringa bugu sin xotte ɲa di. Ke ga hankannu ŋa ga xo manjaru huncimma. Tamima. Xotti xaso ŋa ken di, tewta xaso ŋa di. Hari jongindi hon ku tencuwa di few. Cheikh Abdou Razak hay ken ɲa di tini yere xo ne Alla n toxonu ɲimmenu. Nanti faren ti be ga na tamima jongi, فلا أتم الله له, yalla Alla ga nta timmandindi an kamma. رواه أحمد وغيره ونحوه من الأحاديث. A do kun xaron gelli hadisu ŋa. Ke hadise kundu Cheikh Abdou Razak, a ra takhrij ndabar hadise ke hashiya noxondi, na killu filiriti, nanti hadise ke kundu, a wa ɲaana hasanun ŋa لغيره. Xa Imam al-Albani ya ra ke hadise la kundiya. من تعلق تميمة, i be ga na jongindi ho jongidu ni sondeme jongi ken ŋa. فلا أتم الله له, yalla Alla ga nta timmandini an kamma danŋa ni ya hadise ke Albani da lampundiya. Ko be go karni baka ke yi, من تعلق تميمة فقد أشرك. I be ga na jongindi ho jongi, sahaye ŋa ken noxondi, an condeme ga jongi ken ŋa, an da hillanin ka ho Alla yi. والله أعلى وأعلم. Ku hadisu na ke xibare ŋa yere xonne. Ken bire, modin gollen xa bono. Boni imma xatimu ku sahaye ga bakka ken di baxanu, sahaye lemmu, awa, nuxun cikku wani ba, nuxun tammu wani ba, nuxun naxatu wani, nuxun ɲeru wani ba. A siha su ga di, an na tu nanti, jella ga na sahe bakka Alla toxon baane, Qur'ana ma sunna, ho kabante ɲa ni, a ma sabati sahibanun gollun noxondi, mais soxiye ŋa ri. Abdullah ibn Amr ibn As xisa be ga konini, nanta ɲa jongini remunu ŋa, Albani yu a da hadise asaru ke a da lampundi. Ke be ga koni ante Aisha dunŋe ta yi moxo yogo di, digamen caxu moxo ŋa, a do Aisha asaru muradu mbugu me wure fereng. Ke moxo kamma muhaqqiqina non nengani min ulama salaf. Ken ni ke nanti ho ma sabati fereng. Sahibanun gollun di gelli Qur'ana ma duwawunun jonginden ŋa. Abdullah ibn Amr ibn al-As, athar be ga konini, a ma saha, Albani da lampundi. Sheikh yogo da a tahqiqin dabari, Sudani siɲene da kitabi kallangunte saha, aqwal, manati aqwal a'immatul malikiyya fi sufiyya. Kitabi ɲeronte, kitabi kallangunte, kin xenna dunke sun xawa an na xara. An na tu nanti Maliki, a di xaralle mo, a do kumenu ga da killen ŋa, i badama dunŋe ti ku modin golluyi, i badama dunŋe ti ku sufi gankan killuyi. ومن الأخطاء في هذا الباب جعل الأسماء الحسنى في اللوحات جمالية. لعل wana sigi yere ko ne boyni kega a digamen gilona. Alla gana kano ko ya ko mani mo gana kata ala ke mo gandini. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.